Karbi ni ko ya. Assamese the nangthek ma konde, Assamese thek ma. আমি বৰমাটিকলৰ পৰা আহিছোঁ, লিখা নাই, টাটা মোবাইলৰ পৰা। হেৰি, PGR VGR বোলে মিটিং বোলে, অলপ শুনিবলৈ উপস্থিত হৈছোঁ আমাৰ লগত। আচ্ছা, আপোনালোকে এইটো PGR VGR meeting কাৰণে আহিছে। এতিয়া PGR VGR কি কৰিব লাগে আপোনালোকে? এতিয়া PGR VGRত নে কি কয়, ডাঙৰ মানুহবিলাক কি কয়, এতিয়া মইতো ইমান ক'বতো নাজানো। নহয়, আপোনালোকে মানে, আপোনালোকে মন পৰা কি কৰিব লাগে এইটো কওকচোন। PGR VGR ওপৰত কি কৰিব লাগে? PGR VGR ওপৰতো এনেকুৱা যেনেকা চৰকাৰে ডিচিশ্যন লৈছে, সেইটো মতে হ'ব লাগে। অ। মানে চৰকাৰে যি মানে হেৰি, চৰকাৰৰ মানে এইবিলাক খুচিমতে কৰিলে মানে এইটো হৈ গ'ল, এইটো নেকি? নে আপোনালোকে প্ৰেছাৰত নহয়, গভৰ্ণমেণ্টক মানে প্ৰেছাৰ দিব আহিছে? অ, প্ৰেছাৰ দিবলৈ। আচ্ছা, প্ৰেছাৰটো কি প্ৰেছাৰ দিব আপোনালোকে গভৰ্ণমেণ্টক? বাদ দিয়া কাৰণে। অ। মানে ইয়াতে অহাটো গভৰ্ণমেণ্টক প্ৰেছাৰ কৰি কিনি মানে সিহঁতে নকৰিলে মানে কিবা কৰক আৰু আমালোকে কিবা কৰিম এনেকুৱা মানে আৰু প্ৰেছাৰ দি কিনি আমালোকে এইটো PGR VGR কিবা মাটিটো এভিকশ্যন কৰিব কাৰণে মানে একজোট হৈছে আৰু এইটোহে আৰু। মানে এভিকশ্যন কৰিব লাগিব। অ, কৰিব লাগে। আচ্ছা, যদি নকৰে? যদি নকৰে হ'লেতো আমি আছে কিবা কৰিম আৰু চাম কেনেকা আছে। আমালোকে আছেতো, আহি আছে আমালোকেও কৰিব কাৰণে, কৰক বুলিহে আমাৰো আহি আছে। যদি নকৰে, যদি কৰিব লাগিব আমালোকেহে, মানুহ এতিয়া পাব্লিক বিলাকে কৰিব লাগিব নেকি? মানে যেনেকা কিবা কৰিছিলে অলপমান কিবা কৰি কিনি, তে চৰকাৰে যদি একো নকৰিলে আমাৰতো অলপমানতো কিবা কৰিব লাগিব। কে চাব লাগিব কেনেকা কি কৰিব লাগিব। সিহঁতে যদি নকৰে আমাৰতো কিবা কৰিব লাগিব, আমিতো আছেতো। সেইটো কাৰণে এতিয়াহে আৰু। Nelitum dak achu kedamtang theklonglo je PGR VGR alam pensi nelitum vanglo. Ning kipung ke lalo je na-an penta sorkar pen tame asap o tame akerap mate nangkeklem pu abang angthek theklongle pinang, lasi nelitum ta non nangchetodunlo. Alangli Lipson Rongphar ason son kejapon son non lason son songjapo kedo ahut jongsi nelitum cherapdunde ba doidunde, paphrangdunji aphan nelitum ardi pidunde pote ilitum bangso PGR VGR kachesong along abangke paphidetpo pusi matha, lasi nelitum tame rat do-an vang tame la nelitum Inglongkiri Bora Tisso arong pensi tame bangso area pensi tame nelitum nangchetodunlo. Sila marjing tung lang. Nangli non kipudamji pudamte, lasi bangso kachesong ke pini mate song pinangji song pini ma mate. Lapu lam samsi ke pini nangli pathai la. Neli matha abang lapulo je alangli Lipson Rongphar alangli si kopi tong kepuji ne jongsi alangli jongsi chesong pini ma chesong nangji pre nelitum ke hodai ta ready lo je hodai ta chisik dinglo je alangli jongsi pini ma chesong nang pre pini ma ta chesongpo jongsi alangli pima kepusi neli hong dinglo rat ni. Lipson Rongphar keningje ke rat kepima kemang, kepima kenangji hala si arjap ni. Tangte nangli kepima kemang ke kepilo ante. Nelitum kemang abang lalo je nelitum abangke la PGR VGR abangke BJP sorkar non dobom nalangsi alanglitum abangke jat pen sitam nangpachun pivek nangpo pusi nelitum abangke mathalo. Nelitum theklonglo la BJP sorkar atum pen lam tam si pen lok pen nelitum khali ponji aphan kengkam sinar si lok theklonglo. Tangte chesong te pin pen apu lam si pen lok chun pen nangli matha do na. Chesong ke chesong nangji bong sitame isi aron pensi dam nangji, lasi nelitum abangke mathalo je jong bong sita jongsi sorkar pen jongsi nangcherapdunde pin pulote nelitum abangke rat thurpak pensi chesong nangpo pusi mathalo. Itum theklonglo rat kethur ningkan kethom bak pleng anlo. Boy sis me sorkar atum kengkam si nangchejorji tangte non kosonsi kethur nangchelang te. Non neli ba rat kematha ateng pulote sorkar abangke kengkam si chejorji bo lasi non rat thurpak si kevanglo je pini decision enpo je kopisi klem nangji ma. Jongsi Sorkar pen kengkam isi ta nang anta avelang, ako ephrang kedam ta avelang pute rat ke la-an so si jakong thurpon. Adok anu pen Karbi do-an vang-et si bangso PGR VGR along abangke lagile government jongsi ingthurthe pule rat sita ingthur nangpo pusi neli pen ke mathalo. Itum theklonglo lambe laso la PGR VGR alam pen lok pen sela ini Karbi abang aphan ta mangjilo. Kosi kami sorkar pen sini laso tu kengkam pen kejor si. Kevang silang adi kengkam kejor abang kenangsot si la sorkar atum paklempo. Sorkar atum aphan kepaklem pu abang nelitum matha abangke lapulo je. Sorkar jongsi klemkle pute non abangke rat pen thurpak si atok anu Karbi do-an. Karbi tangte Karbi pu labangso alam chematha si, party alam chemathathe si, lapen dhorom alam chemathathe pin pensi vangsi jongsi government jongsi nangcherap unde nangklem unde pute non abangke rat thurpak si tharle nangpo pusi mathalo. Sila marjing tung lang, la songjapo atum kaita ningje la lo pina rat kiti ma kemang la arjap ningje. Tangte nangtum songjapo aphan nangtum kilo sudin jide. Tisong nang, tisong kinangji tong pima mat. Lake nelitum abangke rat pen matha abang lapu je songjapo atum nangkejapon aling si nelitum abangke rat atum abangke thurpak dunpo pu. Nangli pulo songjapo nangkejap, hala pulo dak songjapo ave, angton mesti dak songjapo saidelo pu. Tangte nangtum kemang be kilo la. Nelitum kemang abang lapu je PGR VGR abang ajat abudi pen ajat akam pen lake jakong pen sitame basi lam pen sitame ladak abang tharle vek nangji pusi matha. Nelitum ke Langsoliet pensi kevang. Langsoliet, Borlangpher lapen Longkiri havar pensi vang. La havar, Basomni lo nelitum kevang, Basomni pen bang 200 kedo-i. Lasi nelitum ladak Kheroni mate Phelangpi along an nangpalidun nangrok ke la. Pini Karbi Arni pu alongsi nelitum labangso arni, labangso amei kebi alongsi nelitum nangchetudunlo, lapen jitu Karbi akemang nelitum la Phelangpi along PGR VGR kachesong lapen PGR VGR eviction vek nangji pu laso akemang Karbi Anglong arat akar-i. Pini laso Karbi Anglong arat kar-i mate Karbi Arni kachetu alongsi nelitum ta nangchetudunlo. Lasi pini labangso amei along nelitum ahin pen sitame ining cherot kut mate Karbi kachesong along sitame ardi kepidun jot nangji pu ajoine pensi nelitum ta laso amei along chetong nangji. Ate si ardi tung lang, si la kesong songjapo atum alam si abang keson lo, rat kiti ma kenangji, hala so kita kedeng pon tu, kenangtum pini akemang, nangtum kilo sudin do ya. Nelitum akemang, nelitum rat atum akemang hala lo. Jitu neki kedamtang state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kachingvai along pusitame dengponlo je prapjin pen jitu la Phelangpi PGR VGR along abangke eviction vek nangji. Lapen kaprek kaprek along sitame jitu Karbi Anglong angtan pen kevang akhei atum sitame nangcherai thip asonsi dolo. Halaso along abang prapjin pen itum eviction nangji lapen aron re, longle kedokhol along sitame ilitum chekhang thip nangji. Laso along abangsi ilitum abangke rat ameipi along sitame cheparai pon nangpo pusi matha. Isi alam arjung tung lang. Non ilitum thekponlonglo, non kachari pon BJP sorkar atum alam chak dopik kami public isi thekponlonglo. Tangte kevang silang ani sitame latum alam chak pen papeng kejar pen nangtum klempo. Alanglitum, ilitum Karbi Anglong arat aphan ason ason sitame lamchak nangchipilo. Sitame kedamtang jitu neki PGR VGR kachesong along sitame haladak kacheparai pon do, laso cheparai ateng sitame kechunche saidelang. Haladak boundary wall sitame ingpaiji sitame thekponlonglelang nelitum ke. Lasi jongsi jitu neki ason ason nangchechak pensi jongsi nangpapleng pithekthe pulote ilitum Karbi Anglong arat abangke thurpak pensi ansose chesong ardi piponpo pusi nelitum abangke ningthelo. Lapen chesong tongvekpo pusi ningthelo. Isi alam arjung tung lang, laso abang chesong along, pini Karbi atum ta ipu nanglo, liamu nanglo, ana mu ta dam nanglo. Bonta leke speak, iti so to ke adi mu ta terang si te lang. Kosi se dunia le Karbi Anglong Autonomous Council ko lason ke tharle pen kengkam se jor si ason se konlong lasi laso aphuthak nangtum pilo pini ya. Lasi laso abangke nelitum Karbi Anglong arat tame ning duklo, aphong aphong kachesong sitame inutnat Karbi atum sitame kejokvan ave. Kachesong batai tin pusitame ilitum Karbi akhei atum ke kithi dunlok, lapen avi aphi kibidun, kibudun nanglok. Lasi non kevangjilang abangke nelitum ansose chesongpon pangtangji, lapen ansose nelitum la Karbi akhei, Karbi akemang chunche tik ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin thosai pachinilo je, kevangjilang arni abangke komatne Karbi jongsi apran dam nangkok pulote alangtum si adai che nangpo. Lalo nelitum abangke. Isi alam arjung tung lang, nang vang lapen dak anang kele la kopi aphan si nangkele. Nelitum dak anang apale abangke pini nelitum Bolongkom Amuji pensi kevang, Bolongkom Amuji Langpher Khatipara pen. Anke dak pini nelitum nangpaledun abangke Karbi tangte Karbi pu pen, kachesong kali jata kali dong Karbi kachingkhon pu pensi nelitum dak nangpaledunlo. Kopi aphan si dak anang nangpaledun? Dak nangpaledun ke lapulo, mane Karbi atum an ke ning isi doning pu pen, non la Riso Rongphar atum nangkejapon Karbi ning isi do nangji pu pensi nelitum ke lasi nangpaledunlo. Ansi dak kachingvai si labang ke semet kadat alam si company si. Neli thom aphan na jurang si. Nanglitum rat tang kopisi kali nangtum havar pen kevang. Nelitum la PG along Karbi Anglong along kesung kedo-an mane Karbi ning isi do nangji pu pen longle phelang cheraikom nangji pu pen lahai si mane chingvai chingki chethanji pusi rat athengno paklanglo, lapen nelitum dak nangkedun ta kalanglo, longle phelang itum Karbi Anglong aphan cheraiji pu amen pensi dak nangpaledunlo. Acha, kori isi ajung tung lang. Non ilitum theklonglo dak British sorkar atum lamchak dophi di. Isi na ta nangpapleng the. Ya. Tangte la lam isi pen soto nangpapleng pin tam. Nanglitum pudamji ma, mate chesong nangtinang tong ilitum pini. Chesongse te chunche jat akam ta. Lasi chesong nangji alam pen chot ke chun un-e. Lasi non Lison Rongphar ke hai nangchesong pensi non laso PGR VGR pen puthak pen ni sorkar atum atoi un-e pen nangchingvai nangkoklo. Lasi ansose Karbi akhei atum chingrum nanglang. Ansose thur nanglang. Ladak ke aphrang pen ta kecheng pen ta pulo je party ave, dhorom ave, dak ke party pupe. Lasi laso kachesong along anuttin Karbi sitame anuttin isi Karbi pu ne kachinghon, mate Karbi Anglong ri pu kachinghon. Laso ajoine pen anuttin sitame nangbar nangji apotlo. Sitame non apor ahut, laso apor ahut abang inut adhok a-leader atum abang kaningje chokche atum dokok, mane ladak dunlongle pu atum ta do. Lasi lason pulote ilitum Karbi atum kosonlo kaching unity kedopo. Non bang akhei, akaprek Karbi pen akaprek akhei atum abangke non abangke nangkethurdun ahut si itum Karbi akhei atum abangke kechekam khe ta do. Lasi ningduk laso alam abang Facebook along arjulonglok mate la media along karjulong laso alam abangke. Lasi anuttin Karbi sitame ining kepung do nangji, la non ason nangkeja along abangke. Mate chekroidun sar nangji anuttin ta. Lasi non itum Volongkom Amaji pen kevang abangke ajat ta kali, mane la longle phelang aputhak kachehong Karbi Anglong kacheraikom laso aputhak aphansi netum ke nangchesongdun. Dak ke party pu ave, dak ke dhorom pu ave, dak ke BJP, ASDC, CPIML pu ave. Karbi tangte Karbi pu along nangchesongdunsi netum nangdun. Mane asong atum abangke dak pu hatangka cho-endet ho pine candidate pu ho party along kene aphan pu ho lahai ke ekdom kenelo. Lasi itum non Karbi atum ke kehayi angring ahut abangsi adhok atum abangke amen jongdakpo neli ke. J.I. Kathar ason son a-leader abangke, homo isi abangke PGR alanglisi kelong nangkechesong nangpangcheng nangkeliat abang. Soi si ke non apor abangke alang PGR along laso chesong along ma alangli abang tham chek. Lasi ek number question J.I. Kathar aphan neli laso media ahoi pen. Lasi lapuson pulote itum non kevangji along abangke APHLC ke minus. Neli pudamji abangke minus detpo ladak ke. Kehayi ahut si non ilitum Hemprek kelongji apor ahut si. Lasi lason abangke nelitum kroidun thekthe Volongkom Amaji arat atum abangke. Nelitum abangke non ining isivet pensi vanglo je Karbi tangte Karbi pu laso kachesong alongsi nelitum kevang. Dak party dhorom alam ave. Lalo neli hin nelitum hin. Ajing tung lang. La non itum theklonglo la sorkar non kena am sing mati di. Kosi kami kengkam sinat la kejor theklonglo la khali phan di. La pon chot lilang laso kachesong along ni Karbi Anglong ke hili amu gitu avi si di lang la bisik lo pen. Hari dam lang ta dolo. Kosi kami la pon kachesong jet kami sorkar itum sini ta ketharli ponji aphan tu ke kengkam si kejor di pinang. Lasi lo puthak koson pesi kepatharli pon nangji, lasi koson si kle pon hilang nangji, la thadam teng teng. Labangke lasi non rat alongsi laso arpu dolo, lasi laso abang non ansose chesong pon nangkokpo. Rat atum abang asapso, rat atum abang chitingdun nangkokpo kali pulote non laso ateng pulote latum abangke non ta kapangsamri kenesi kethailo non ta. Non ta Volongkom Amaji along pusitame ketharli ta pachun pame me asonsi theklong. Lasi rat atum abangke non aning arlo abangke aning ke kangloklo non tame. Muthe non abangke nini nithom nanghong tha pu ajoine abangsi rat atum abangke asapso aning ding pen kanghonglo. Lasi non laso aputhak abangke ansose Karbi akhei atum unity do nanglang, tribal unity atum isivet ansose pangtang nanglang la. Pulote kene eviction helo, lasi ansose chesong pon nanglang. Kali pulote itum lo laso kevangji aphrang name lapusi election lapu ta papar binpo. Chingrum alamthe, Karbi Arani. Ati pindak rat pen lamthe kelong ni kongsi kehang lamthe. Kopi alamthe si pindak rat pen ningje. Alamthe abangke lalo, ilitum kaike mata social media along chetheklonglo mati di, lam chepangjar asonsi theklonglo. Ilitum masi nangarjulo eviction thekthedet kopi chohoilo ma, pu alam si hedi. Lasi government atum ta ajahak abangke alanglitum nangpangkre ajoksi rat amei pi ta do nangkoklo. Lasi alanglitum aphan pressure pi te thangta nangne, India adet along ke amuluk pensi chepaklang ni, lapusi nelitum amuluk abang pini chepaklanglo, je non akachesong abang chunvek nangpi wa kemang dokok. Lasi pini ta methang methang si la Karbi arat atum pusitame nangchetongdunlo. Lason thakthak si kaike ningjekonglo. Pini amei lake nani political amei kali, je anuttin akaprek BJP pen tahai, Congress pen tahai, APHLC pen tahai, ma ka ASDC pen tahai. Pini labangso arat nangchetongdun. Tame isi chepangthek abang lake Karbi. Not bang pini ta ilo, itum Karbi arani lo pusi itum Karbi det, lamrai dengnang pusi pulo. Je ajahak ke council longle rokre alam na do, ajahak atum ke longle nane bahan paikas kipi kecho jor chonghu atum atum kok ting mati di. Lahai abang ke council atum menmen chejok thot tame Karbi arat atum mata ison soni asap lo kechokche dobot chepakeng nang pu. Longle pota mane chojordet, bang han adhi kipi pen chenglok kaprek kaprek do. Ate ajahak haihui ison soni abang ke ilitum ta chepakeng nangkok. Lasi Tuliram Ronghang kehai aphan ta nangliphan dak pen nangpachini kangtunglo. Nangli claim-i pute rat athengno nangchechak tangdet apot claim serak o. Claim claim pute nang mo kesiksak dokok-i. Rat aphan nangchenek rinon, kachesong atum aphan nangchenek rinon, non ladak non ning kipung saidelo, dak party alam pathe thepin men pini tame ladak kachesong aphan tame monit rat atum vangpiklo. Laso rat aning kipung mo jongsi pachun pidek thedet, nangchechak ateng pachun pidek thedet pute la rat aning ke kithilo pute mo nanglitum kosonlo pu pute mo nangli siksak dak na, lake nangliphan non pen nangpachinilo je Karbi rat aning kipunglo pute kenglep saide sopta. Lasi nanglitum kadokave atum aphan nangchoningri-lo, ladak laso kachesong along political alam vanveri. Kechoningri kangtung vanver nangne ladak. Komatne ke kaprek ta hailo. Sitame non pini jongsi political amei pute rat amei pi la-an hangjok plot pen nangji ma. Isi question dokoklo lasi, bang bang be lasi, ladak ke komatne Muka Angtong Ingti Kathar kaprek ke independent party to, Litsong Rongphar kopine party pu alam kali. Rat atum ta lule ti. Jongsi alanglitum ko politically avingdun hoi pute ilitum rat atum chodun lama. Lake akesung avelo. Lasi non ladak abang ke pulo. Je la pini rat amei pi abang ke itum lake isi jongsi monit amuluk don ta dopiklo. Jongsi chunche pudangte itum kachesong abang ke chengphitpo. Lapen Tuliram Ronghang kehai aphan ta dak pen pachini daklo je. Jongsi nangpachun thekthip de rat kachesong ke non pen dangko pangcheng thuphitpo lake. Pini chip pini non cheparai phitpo. Lalo. Isi lama jingtung lang. Oh, la non kachesong abang BJP sorkar ati lam pham di pi pen la BJP jar pusak ini kan kong tiang utang lo. Oh. Sistem ke kengkam si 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 pin. Tame non pi kachesong ma pi dak kedua ke masak adun si tangte nanglitum la lam pham di pi pen lok ke madina si pi na ini si dom la ba. Kali kachesong ta ajahak atum pulo, je politically ta do nangji pu alam hedi. Politically pusitame alanglitum kaprek kaprek party ta dolo independent tame netum abang ke lake as a student organization pensi kechingrum, lapen la ra Karbi rat si kechingrum, pini ako itum abang ke democratic a-country pudangte monit amuluk. Kata kenang apot, un-an arpong turlok pen chesong na. Un-elo pudangte ison bak bidi pen itum claim si alangtum aphan kopi aron ma keklem nangji, lasi chingvai pensi, chingvai chingsai pensi, labangso along ta kopi step si dengma puta pini ta ke rat amei pilo neli abang ta. Dak non pen abang ke rat amei pi chengcheng kubai pangdak thekthedetlo, kopi kechingvai angdeng na step along deng ne. Jongsi arpong turlok pen dak kroikre putangte kopi step along deng ne labang chinidetlo neli ta. Non abang klardak pen chini thekthedetlo. Nangli muluk si kelang. Muluk si kelang. Anke Karbi Anglong ke pini si eson dak ke Karbi arat ke chetuluk, chetuluk. Chetuluk, no. Tame election ahut abang halaso ahut pini dak pon election ke aso hala keklem kledet ya tum tum na kethai jina tum na tum nangli tum. Lasi ne pulo, lasi ne ke dak pen choningri kangtunglo, Karbi arat ta lu nangnelo, komat party si ahokpet keklem ma ladak le nanglitum et anu nutin ta ning keme pen sampai alanglitum aphansi kadokave cherap nangpo. Dak pen pachinilo netum abang ke laso party, laso party pu jongno daklo. Tame netum pen abang ke ningje je je komat party le pu jongno pu ningje no daklo netum abang ke. Chinglukung heno daklo. Lasi komat party si khei aphan keklem ma alangli si cherap nangpo lake neli ahin pen tame nanglitum aphan nangchoningrilo. Kaprek kaprek bothai avelo tame kemesen Karbi akhei pen karjap plugi mesen nangthekdun aphan pute nanglitum nanglining ador keso ahut tame nanglitum kopi pima nangning hang lake pidun nangpo lake. Politician nangka abang kutu na politician pen a-party tame mane rat anglu maka akeme asonsi mane peklanglo. Labangso me heno chokchok te kapangthekji atovar mano ni kan rat aphan kisi aphan. Kali chini pangthekthekji hedi. Komat aphansi Karbi akhei aphan kaningjever, komat party si bang akhei aphan kahongver kadokave ta chinilo. Lasi alanglitum abang le komat aphansi Karbi akhei aphan asap to keklem pichet lapen lam kechingki pen ta chini mati di ho. Campaign kedam pen chenglo kaprek kaprek atum ta do-oi. Tame alangtum aphan pangthek pensi haladak tame nanglitum abang kemesen nangthek abang ke Karbi arat tame haladak si chetudun nangpo si dak neli ahin pen tame nangchoningridunlo. Amei along nangkachetongdun kadokave Karbi Anglong angkang NC Hills kadokave pen kevang akorte ingjir atum aphan an sitame neli aphrangsi kardom pi pajirlo. Lasi ilitum pi apotlo kachesong along kevang nangkok pulo tangte komatne itum nangketoidun ba bang kachesong le haladak chesongdun nang kachesong along paledun nangpo aphan kali ilitum ke. Anuttin abangphu abangphi ta je adaito dolo, adenglo, anuttin abangphu abangphi ta je emethang alongle cherai nangji, emethang alongri cherai nangji, edet cherai nangji, pu abang ke. Dei, lasi kadokave pini ladak laso akamatha pensi vang ni, ne ta kachesong along jangdun lutpo abang, kachesong le de ta chesongdunji pu abang, de jangdun lutpo pu abang si amen pensi vang ni. Nening aklong pensi kachesongdunlo pu pensi vang ni. Lasi nelitum lethot sitame vanglo, nelitum Phuloni pensi vanglo, nelitum ta ake-ong le pupe sitame nelitum ta gari humni apharman ke vanglo, gari humni apharman ke. Lasi laso kachesong continue dun nangji pu abang ke nelitum Phuloni constituency along detdetlo. Non authority atum kachomatha abang ke kopilo, ladak Amri constituency along sitame, Phuloni constituency sitame, project nangpangniji corporate atum aphan longle kipiji pu alam keklanglo ke. Laso ajoine la-anchot kali, la corporate atum aphan kipi alongle chot kali, dak PGR, VGR puno kaprek kaprek government alongle bang asu nangcherai bor-i ta dopik. Lasi halaso kachesong lo, kapaklangding keklangding ke la non kachesong abang ke PGR, VGR amen si enlo. Sita puvoiphit sitame halaso ahut pen clear ke ningjelo ke. Government alongle kedo-an adim anta itum pajok nangpo pusi akachesong abang ingthurponlo. Dei, la-anchot ta kali, non nelitum kevang jongjung abang ke nelitum ta ning kipung, ning kithi saidelo, kadokave a-Karbi atum ta nelitum asonthotsi. Lasi hala corporate atum aphan longle kipi ko-an ma, pini penap angbong hala authority atum abang che-envek nangpo laso agreement abang. Alangtum MOU le chetok, aja le chetok sitame agreement abang chingsek nangpo. Lapen ke hala alangtum jongsi tangka ke-en ta dolo pulote tangka ta chevoi nangpo hala corporate atum aphan. Kopi pulo kachevoi nangnedetji ke. Ladak ke ilitum non ma jongsi dak company atum nangpangnipo, kam activities nangklempo latum pulo tangte hadak inglong kedo ke bang ko-an arat lo kedo. Non nelitum hisap lo dak Phuloni constituency along ta inglong arlo kedo a-Karbi atum ke bang 1000 pen abachot ansi doi. Pulo tangte an an ke 1500 megawatt pump storage project dak nangpangniji pulo tangte dak labour si bang 2000 abat doi, bang 3000 abat doi dak.